A chathraiche, a mhnathan 's a dhaoine-uaisle. Mur nach eil cuimhne agaibh air dè bha mo charaid Caitlin ag ràdh mun chrannchur nàiseanta, nì e beartach thu. An toiseach, tha mi a' dol a leudachadh air na puingean a thuirt Caitlin, gu bheil an crannchur nàiseanta a' cur taic ri grunn phròiseactan is buidhnean. An Traditional Music Forum, thuirt iad fhèin gu bheil an crannchur nàiseanta air beatha ùr a thoirt dhaibh leis an taic airgid a thug an crannchur dha. Mar a thuirt Caitlin, bidh Fèisean nan Gàidheal a' faighinn taic airgid cuideachd bhon chrannchur nàiseanta. Chaidh mi fhìn is Caitlin tro Fèis na h-Òige, gu dearbh, bha sinn a' dol a h-uile bliadhna, bha e cho math sin. Fhuair sinne an cothrom ag ionnsachadh diofar ionnsramaidean agus a bhith a' seinn. Bhrosnaich e sinne gu bhith a' gabhail pàirt ann am buidheann seinn canntaireachd agus a-nis tha ùidh mhòr againn ann an ceòl agus cultar na Gàidhealtachd. Mura biodh Fèisean nan Gàidheal agus an crannchur nàiseanta ann, dh'fhaodadh nach biodh an cothrom sin againn. Is cuideachd, tha àiteachan leithid Maggie's Cancer Care Centres air feadh na dùthcha, a' cuideachadh daoine le aillse agus an teaghlach aca a bhith a' faighinn beagan fois agus còmhradh air falbh bhon tinneas aca. Mu stadas an chrannchuir nàiseanta, chan fhaigh na daoine an cuideachadh seo. Ciamar a bhiodh sibh a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Bhiodh sibh a' toirt taic air falbh bho na daoine aig a bheil cruaidh fheum air aig amannan doirbh nam beatha. A' dol gu cùisean nas aotruime. Tha feasgaran Disathairne fada nas fheàrr nuair a tha thu a' smaoineachadh dìreach son 5 mionaidean gum buannaich sibh an crannchur nàiseanta. Coma leat mu X Factor is Strictly is a leithid, ach an crannchur. Ò, smaoinich, ciamar a chosgas mi an airgead? 'S e a tha a' còrdadh rium a bhith a' smaoineachadh air. Dè dhèanainn leis an airgead? Mar na h-aislingean air an do bhruidhinn Caitlin air mar-thà, thuirt ise gun ceannaich i Leonardo DiCaprio leis an airgead. Coma leat mu esan, gheibh mise Johnny Depp. Cuideachd, cò de na caraidean agam a chuidicheas mi? Tha e feumail dhut airson a lorg a-mach cò na caraidean agad a tha fìor. Ma tha iad dìreach airson càr ùr, no gun toir iad air falbh gun Charibbean, chan e caraidean ceart a th' annta. 'S e deuchainn mhath a th' anns a' chrannchur nàiseanta. Ma tha do charaidean fhathast deònach a shuidhe 's ag èisteachd riut a' gearan mu do dhruim goirt, no gu bheil thu a' fàs reamhar, 's e caraidean ceart a th' annta. A' togail air puing eile, cèilidhean, dannsan, clubaichean spòrs, am Mòd Nàiseanta. Cia mheud turas a cheannaich sibh raffle ticket aig na buidhnean seo? Nach e dìreach nàdar de lottery a th' annta seo cuideachd? Gu dearbh, 's e. A' cosg airgead air ticket pàipeir le àireamh air, agus an dòchas gum buannaich thu càr ùr, no fiù 's bogsa Milk Tray. Tha mòran a bharrachd nach buannaich càil idir, ach tha na raffles seo fhathast a' tachairt, agus tha sinn uile a' ceannach na ticeadan. Carson a tha sinn dìreach a' gearan mun chrannchur nàiseanta? Ma tha e cho dona sin, cuiridh sinn stad air ticeadan raffle cuideachd, nach cuiridh? Gu dearbh, bha mo charaid ag innse dhomh gun robh i fiù 's a' dèanamh raffles anns an eaglais acasan. Ma tha e ceart gu dhol dhan eaglais, 's cinnteach nach eil cus fada ceàrr air. Gluaisidh mi gu na rudan as fheàrr a gheibh thu san t-saoghal. Tha na rudan as fheàrr ann am beatha an-asgaidh co-dhiù. Chan fheum sibh an ceannach agus cha ghabh iad an ceannach. Caraidean, cuairt air latha grianach, na seallaidhean àlainn san dùthaich againn, a' leughadh leabhar anns a' ghàrradh air latha brèagha, gaol, ag èisteachd ris na h-eòin a' seinn. Chan eil sinne a' dol an aghaidh seo idir. Tha sinne cuideachd ag aontachadh nach eil càil ann a tha cho math ri na rudan sin. Ach tha sinne den bheachd gun toir an crannchur nàiseanta agus an airgead a thig na chois barrachd chothroman dhut rudan eile a dhèanamh agus barrachd chothroman do dhaoine do bheatha a dhèanamh nas fhasa. Chan e droch rud a tha sin, an e? Gabhaidh sinne cothrom sam bith a thig ar rathad. Cò anns an saoghal ceart nach gabhadh? Seadh, mar a bhios cuid ag ràdh, tha e ag atharrachadh beatha dhaoine. Gu dearbh fhèin, ciamar nach atharraicheadh? Ach, air làimh eile, canaidh sinne gu bheil e ag atharrachadh airson beatha nas fheàrr fhaighinn. Seadh, feumaidh tu bhith faiceallach mus mill thu do bheatha, ach ann an suidheachadh mar sin, chan e an airgead a tha a' milleadh beatha do dhaoine ach na daoine iad fhèin. Chan eil iad air gu leòr smaoineachaidh a dhèanamh, chan eil iad air cosg airgead air rudan glic, no ann an dòighean glic, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinne ann an Allt a' Mhuilinn glic gu leòr nach leigeadh sinn leis ar beatha a mhilleadh. Tha mi cinnteach gun urrainn dhuinn na mìltean a chosg gun dragh sam bith. Tapadh leat.